Цӕгат Ирыстоны культурӕйы зындгонд кусӕг Гасынты Жорж адӕмы базонгӕ кодта йӕ фыццаг чиныгимӕ «Книга жизни», зӕгъгӕ. Ахӕм мадзалӕй ма йын сбӕрӕг кодтой йӕ юбилей дӕр. Сфӕлдыстадон фембӕлдмӕ ӕрӕмбырд сты йӕ раздӕры мкусджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Нывгӕнӕг, актер, киносценарист, кафӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг. Йӕ курдиат у бирӕвӕрсыг. Йӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори хорз зоны. Жорж йӕ фыццаг чиныг ныффыссыныл бирӕ азты архайдта. Йӕ нывтӕ, хуызистытӕ, публикацитӕ се ппӕт дӕр Ирыстоны кад уӕлдӕр кӕнынц. Чиныг мыхуыргонд ӕрцыд 500 экземплярӕй. Парахат йӕ кӕндзысты чиныгдӕттӕ ӕмӕ чингуыты дуканитыл. Мах ӕрбамбырд стӕм диссаджы рӕсугъд хабармӕ, диссаджы фӕрнджын хабармӕ. Ам мӕнӕ ацы рӕсугъд бӕстыхайы мах иууылдӕр цин кӕндзыстӕм Гасынты Жоржы циныл. Фыццаджыдӕр йӕ гуырӕн бон у, дыккаджы йын чиныг рацыдис ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты рӕсугъд хабӕрттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм цы хӕлӕрттӕй ни, уыдонӕй бирӕтӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ уыцы хабӕртты тыххӕй нӕ арфӕ кӕндзысты. Рацыди чиныг, уыцы чиныджы ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕвдыст ӕрцыд йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад Жоржӕн. Уымӕн ӕмӕ уый у иртасӕг дӕр, уый у нывгӕнӕг дӕр, уый у актер дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр бирӕ дзурӕн ис йӕ курдиатыл.